kami kami ro kamarok no totally bodo khairnai jongpui jalao nino sabo budiri tong nono sabo subai tong abo sing jotono sing saimani tongo ang kaisa kok sanani bagi ang ma phaikya lai thangnai 16 December o jebabe bubograno o hani 12 লক্ষ tiprasani sini borom sini itihas sini khasuksa bubograno saknangya hanang pinang khlaimani daga chapa khlaimani o video clips no nogui patal knya nang o kok sana muchungo nung bahake bom maisawi nini o tongmungno tiprasarok no nung phunugui rekha abo kaisang belai khe wanakha tamni hingke 15 December o hingke ani soi ama an ok sawi banai bo o hayungno o singsa no yakari bo thui thangka amno tei ang belai kha khamjak tei kha dukhu nangjak tei aikha 16 December a 16 December ni je incident no nugui ang belai khe kha chorimelia a video clips no nugui jebabe nung bubograno stage o kawi bubograno nung je daga chapa khlai yak ruoi je nung bono je lasimung rukha abono nugui ang belai kha ni kha chorimalia ani ama ang thui thangmani je dukhu nangui tongmani tain dino hingake je bubograno je daga chapa khlai lasimung rumano nukhangke ang ani ama thui thangmani a dukhu nangmani ang pogui bubograno je saknangya khlai je lasimung rumani abo no nugui sangtebo dukhu nangkuk siwo ani ama soyang thui thangmani a dukhu nangmani nang pogui sini khasuksa 12 লক্ষ tiprasani borom no nang saknangya khlai lasimung rumani abo no nugui sangtebo bukha dukhu nangsiwo a kokno sang sanani bagi ang ma phayo ang patal kenya no bai thang ani mokolbe ang 2 times 2 bar sang nukhu salsa hingke jompui bazaro bo phaikya apro ang gari chalugui tongo ani gari o bo kawai bo sunantoni ro bini right hand netani noko bo thana ni thango ajora ang bono gari kai mati purke jompui bazaro thik sogoi pur hingke bo apel paina musungui bo bathaka gang bathak de hinjake bathak bo apel paina naikha ekdom lama ganawono paimani dam khapije gangai boapor apel phaino emon je kutukha emon je hunka abon pore bo kutuk tutuino 4 kg je bujani chikon sai paitlang hango bo buina bagna hanai gapor kaisang bono nokha ang bono agi onnu bunu gyako tokhe abon pore hai jompu jala bukhri community hall ganawo a nokhlawo bo bin kaise soba meeting tongo abon bagai ano saka ang decoration singri tonuma ba ano contact khaike hanga ke local neta rok ano contact khaike ang ar stage tangrakha ani labor no tui ekdom pray 99% ajaga samung success wngkha mane paibe ke tangkha pai bongni meeting jokhon chengnai hnei bo aproke bo phaikya laso phaikya netriba amon bagai phaimas bini je a stage je tangmani abono bo khapijaglia khapije baike khapijagya yang saito nasiga wo yang saito nasigi je tangremani a tangnai bo nong dol se tangro sunanto se tangro enga sunanto ba a joro thik tongo enga bo tongmani jorao bo kasek program se chalnai kheba yasak sona bagai blazer bai tight bai risa bai ke ekdom bodro bai be phaimani যখন পাতাল কইনা সগৈ পুরুঙ্গাকে bo a stage no yang nasigi tangyan bagai emon phaikeno je faruk no besama hai pora ang phaimani asega kutuka sunanto no baike nung khorokse tiprasani leader kotor hni je nung wansok tongo ba baike nung am hairogo sadron beparong no ba baike nung asega saknai ka khungnai ka asega kutuka apro kaise bono nugu yang wanakha belai amang chimang chaka tamni ke ada gondan bisingo se asa stage ka hamko tangjano se phuisawe se yang nasigi tangri phidi hini je order ri mani abo kaise ang belai amang chimang nangkha karena abo tangna se sapung nango amos ada gontan bisingo se phuisa wai tangde hini ke ang belai khe wanakha apron ang bini kaise bini leadership ni je jogo kriya bang kaise nokha ta kaise ka apel pai pro kaise nokha mon bagai ang ojaga bono sano musungo je baibe nung one leader one common ni je nung nini right so nung tongmani abo nung srai sing semaka 12 লক্ষ tiprasa nung dagima baino bubograno chopor kha bukha tokha lasimung rekha abo sing kam ko srai semono je babe nini kok na oi je bubograno yak rnai abo bo nini o yak o singsarni jotto mani ka hambai puro nini a yak no sujachiri duto phono sujachiri nini a je meka nangjak nini a je sumjok abo tai hui pai mane jar hai ma tongla khaina wansoko bahake nung nini bo yak bai nung abo bubograno dagare sarigo nung a yak bai mai khosawi bahake totara laikha abo kaisang belai khwana kha mon bagai o jarawa aheng nani jorada taku nini tomung sijak sogo
nono tu time nukmani tu time ni bebak nini slip khaijak derajak ang nukha ang bagui nung dakti bubograng no khoma sanai di bubogra jotisto nono khomarnai ang bagui tibra sabo nono khomarnai wngya hangke nono sing kami ro kamarok no totally bodo khairnai jongpui jalao nino sabo budiri tong nono sabo subai tong abo sing jotono sing saimani tongo nung khoroksa phujino emon babe khe class khayei bono nono rang rohna musung yatoti point rohima tongo bo nukhung ke ekdom baisoga bini nono rang chalongmangno aborok sing bebang saimanjong nono budir nai bahin tongo mon bagai nin atomong no yakardi bubograng thanso phaidi bubograng no khoma sandi abo na sikon.